Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektronik sigara kullanırken boğazda oluşan yanma, öksürük vesaire. Evet, konuya hemen başlamadan önce eğer kanalıma abone olursanız beni ayrıyeten motive etmiş olursunuz. Evet, gelelim bu boğazdaki yanmanın neden oluştuğuna ve çözümlerine ve bir numarayla başlayalım. Eğer elektronik sigarayı kullanmadan önce sigara kullanıyorduysanız ve elektronik sigaraya geçtiyseniz boğazda oluşan bu yanma ve bunun sonucundaki oluşan öksürük ilk 2 hafta için gayet normal. Sebebi bunun ne diye soruyorsanız sigaranın içinde boğazı uyuşturan maddeler var. Bu ciğere giden kanalda böyle nasıl diyeyim size Türkçe terimini tam bilmiyorum ama kıllar var. Bu kılların oraya bu uyuşturan maddeler yapışıyor ve bundan dolayı sigarayı kullanırken de biz öksürmüyoruz. Ama elektronik sigarada bu maddeler olmadığından dolayı doğal olarak öksürüyoruz. Zaten bu maddeler sigaranın içinde olmamış olsa sigarayı içmek insanlar için daha zor olacak. Onun için sigara endüstrisi bu konuda başarılı bir iş başarmış insanları sigaraya teşvik etmek için. Evet, yani ilk 2 haftada gayet normal öksürmeniz. Çünkü vücudunuz alışması gerekiyor elektronik sigaraya. Çünkü uyuşturan bir madde yok. Bu 2 haftanın içinde de tabii balgam söküteceksiniz ve bunlar da gayet normal. Bu kanallar kesinlikle temizlenecek. Evet, ilk numara buydu. Şimdi gelelim ikinci numaraya. Boğaz kuruluğundan öksürme ve boğazda yanma. Evet, elektronik sigarayı içtiğimizde elektronik sigara vücudumuzdaki ve özellikle de ağız bölümündeki sıvıyı çekiyor. Bundan dolayı da elektronik sigarayı çektiğimizde öksürüyoruz. Bunu önlemek için yapabileceğimiz şey su içmek. Evet, su içtiğinizde buna çözüm bulmuş olursunuz. Şimdi diyen olabilir yani ben günde 2-3 litre su içiyorum ama yine öksürüyorum. Suyu çok içmek önemli değil arkadaşlar. Suyu ara ara içmek önemli. Şu şekil içtiğinizde yeterli. Önemli olan boğazın kuru kalmaması ve öksürüğü önlemek. Bu da tabii sadece başta olan bir şey değil. Bunu yani suyu bayağı bol tüketmeniz gerekiyor. Yani hep ağzın ve boğazın kuru olmaması gerekiyor. Hep ıslatmanız gerekiyor. Şimdi gelelim 3 numaraya. Evet, 3 numara nikotin seviyesi. Nikotin seviyesi yüksek kullanıyorsanız boğazda yanma ve bunun sonucunda oluşan öksürük normal. Ama bu sizi rahatsız ediyorsa yani bu da bir alışma süreci var. Eğer ama alışamıyorsanız o zaman yapabileceğiniz şey nikotin seviyesini düşürmek. Mesela 6 miligram nikotin kullandığınızda size sert gelebilir ve bundan dolayı öksürüyor olabilirsiniz. Onun için yapabileceğiniz şey bu problemde nikotin seviyesini düşürmek ve bakmak acaba daha öksürüyor muyum? Yani daha düşük bir nikotin seviyesine. Mesela 3 miligram kullanıyorsanız 1,5'a düşebilirsiniz. 2'ye düşebilirsiniz. 6 kullanıyorsanız 3'e düşebilirsiniz. Yani bu size kalmış. Ve sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Evet, bu da 3 numaraydı. Şimdi gelelim 4 numaraya. 4 numaraysa demleme. Evet, likit demlemenin de bir önemi var. Kendi tecrübemden bazı likitler vardı. Mesela mango tadında bir likidim vardı. Ve bunu kullandığımda ilk haftalarda demlemedim. Ve direkt kullandığımda boğazda bir e, öksürme hissiyatı veriyordu ve bir yanma oluşuyordu. Ve bunun karşılığında ben bunu bir demleme sürecine bıraktım. Yani 2-3 hafta bir demledim ve 3 hafta sonra denediğimde baktım ki aynı likit ama boğazda bir yanma yok, bir öksürme yok. Yani demleme süreci de bazı likitlerde, her likitlerde değil özellikle size
bu öksürüğe karşı, bu yanmaya karşı bir etki edebilir. Ve son olarak da 5 numara. 5 numara ise sarımla alakalı. Yani bu şimdi yeni sigaraya, elektronik sigaraya başlayanlar için değil de biraz daha ileri seviyede elektronik sigarayı kullananlar için bir neden olabilir. Elektronik sigarayı kendiniz sarıyorsanız, yani tellerini e, ve telleri doğru sarmıyorsanız, o zaman da size boğazda bir yanma yapabilir. Bu neden? Bunun sebebi basit. Sarım videolarım yakında gelecek. Bunu da buradan duyurayım. Sardığınızda orada buharlaştırıcı, yani biz Almanca'da e, dediğimiz bir kelime var ama ben size şöyle söyleyeyim. Likidi çeken bölüm. Yani orada biz buhar kanalı diyoruz. Yani buharı oluşturan bir kanal var. Eğer siz sarımı yaparken o kanala uzak yaparsanız o tellemeyi, o zaman yanma oluşuyor boğaz bölümünde. Yani onun için telleme yaptığınızda ve sarımı yaptığınızda, daha doğrusu o telin seviyesi ve yeri o kanala yakın olması lazım. Bunu yaptığınızda daha çok tat alırsınız ve o boğazdaki yanma oluşmaz. Ve gelelim bununla bağlantılı olabilecek bir de PG oranı. PG oranı yüksek olursa da o zaman da boğazda yanma oluşabilir. Bunun da çözümü çok basit. BG ağırlıklı likitlere geçerseniz ve böylece bu problemi de önlemiş olursunuz. Evet, son haftalarda pek sık video yükleyemedim. Bunun sebebi üniversitedeki projelerim. Onun için ileriki haftalarda videolarım biraz daha sık gelecek. Daha çok çekmeye çalışacağım. Bu videoyu da zaten bu şimdi proje sırasında çektiğim için bu videoyu da kısa tutmaya çalıştım biraz. Biraz daha özet geçmeye çalıştım çabuk olması açısından. Umarım anlayışla karşılarsınız. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Mert ve yeah.